Hola, muy buenas a todos, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Bienvenidos de nuevo. ¿Qué pasaría si Linkin Park y System of a Down hicieran un tema juntos? ¿Cómo sonaría? ¿Qué tal estaría? ¿Sería bueno? Bueno, pues la realidad es que, por así decirlo, hace años hubo una colaboración que podría decirse que System of a Down y Linkin Park hicieron un tema juntos, aunque no exactamente es así. Para el año 2015, Linkin Park sacó un disco, ¿vale? Que en el que volvieron, bueno, se llama The Hunting Party, como quieras llamarlo, que volvieron un poco a sus raíces, donde volvían más al rock, al nu metal, al rap metal y todo esto. Y una de las características que hacían este disco un poco especial es que tenían muchas colaboraciones con muchos artistas de diferentes tipos. Y entre ellos estaba Daron Balakian, de System of a Down. Hicieron un tema, que si tú lo escuchas, pues se reconoce claramente quién es el compositor, que el compositor es Daron Balakian al fin y al cabo. Y a título personal me parece un verdadero temazo. Ya no por el hecho de que tiene la voz de Chester Bennington, canta Mike Shinoda y es una canción de Linkin Park, sino que al final realmente suena como una canción de System of a Down. O sea, incluso la batería suena un poco pues, al estilo de System of a Down o de Daron Malakian, si queréis llamarlo. Antes que nada, un par de apuntes. Las tablaturas las he sacado de Ultimate Guitar, las he sacado también de Songster, son un par de plataformas, una es una página web, otra son dos páginas web con un repositorio de tablaturas muy amplio y nada, agradecerles a ellos por ofrecernos tantas tablaturas para poder aprender a tocar canciones. Voy a hacer un pequeño repaso por los presets de pista antes de que nos pongamos con la canción, ¿vale? He utilizado el ya conocido 5150, la simulación del 5150 de Pibi, y como impulso he utilizado el Metal F1. La verdad es que esta combinación me gusta mucho como suena. Y luego un pedal Noise Gate y un Overscreen, sin más. Y en total han sido 5 pistas de guitarra, 2 para el canal derecho y el izquierdo, o sea, una para la izquierda y otra para el derecho, una canal del centro y 2 de refuerzo, que es una melodía que suena de fondo. Y para el bajo, pues he utilizado también algo sencillito que utilizo muchas veces, un amplificador de bajo y un pedal de ganancia, un pedal de distorsión para el bajo. Nada más. Bueno, la canción se llama Rebellion, de Linkin Park, del disco The Hunting Party. Es una colaboración con Daron Balakian, ya escucharéis que suena mucho a System of a Down. Es una canción sencilla, más o menos en lo que vendría a ser rápida, 130 bits por minuto. Afinación en drop C, perdón, se me va la olla, disculpen. Y en cuanto empiece a escuchar la canción, ya os digo que es que suena a System of a Down, o por lo menos suena a Daron Balakian, lo que compondría él. A mí personalmente es una canción que me encanta, probablemente mi canción favorita de este disco. Y bueno, vamos a hacer una escuchada. En esta primera parte de la intro ya se escucha que hay una pequeña melodía en la parte del coro, entre comillas, pero bueno, esto es solo en la introducción. Aquí ya empezaría, se me está yendo un poco, ¿no? No, mira, aquí abajo. Y empezaría el primer verso, después entraría en el coro, bueno, en el precoro, luego en el coro y luego una especie de post-coro, ¿no? Digamos, antes de hacer la segunda vuelta, o sea, solapa las dos vueltas, hace coro, o sea, verso, coro, post-coro y luego otra vez verso 2. Y hace así un par de vueltas. Vamos allá. Escucha.
que la hace un poco más corta, este coro y postcoro, los hace un poco más cortos y luego vuelve a hacer otra vuelta, me parece, antes de llegar al puente. Correcto. Antes de hacer el puente hace una vuelta más. Vamos a escucharlo también. La verdad es que la parte del postcoro, digamos, esta parte de aquí tiene una melodía muy chula que a mí me gusta mucho cómo queda. Que la toca tanto me parece quedaron mala que al menos según la tablatura, vaya, como, ¿cómo se llama? Joe Han, que es el sampler, el que hace el sampler de DJ de Linkin Park. Bueno, ahora vendría la parte del puente, que es muy cañera y está guapísima, la verdad, a falta de solo, es una pasada. Y después del puente viene, digamos, ya un coro final y un outro. Ya, digamos, la parte, el corazón final de la canción. Empezaría aquí el coro final y luego lo otro. Primero vamos a escuchar el puente, que empieza con el riff inicial de la canción. Como he dicho antes, ahora empezaría la parte ya del el coro final, y el coro y el postcoro final, y después ya empezaría el outro, que es el final de la canción. No es muy complicada, pero está bastante bien hecha y tiene arreglos bastante interesantes, la verdad. No son 4 acordes esta canción ya. No es que tenga un gran repositorio de diferentes acordes y arreglos, pero tiene un poco más de chicha que otras canciones que hemos visto aquí. Y la parte final de la canción ya. Bueno, hasta aquí la canción. Espero que os haya gustado. A mí personalmente me parece un verdadero temazo. Como os he dicho, me parece, o sea, es mi canción favorita de ese disco. También es cierto que es mi canción favorita porque participa de los Malakian, pero ¿qué voy a decir? Si es la que más me gusta, es la que más me gusta. Espero que os haya gustado el vídeo. Y nada, nos vemos en el próximo. Adiós.